Croeso i Ffynnon Santes Gwenffrewi. Gwenffrewi dw i, ac mae'r lle yma'n bwysig iawn i mi. Amser maith yn ôl, mi wnaeth y tywysog Caradog gofyn i mi briodi fo. Mi wnes i ddweud na. Mi wnaeth Caradog gwylltio a thorri fy mhen i ffwrdd. Mi wnaeth fy mhen syrthio ar y llawr, ac mi wnaeth y dŵr o'r ffynnon dechrau lifo o'r lle yna. Wedyn, mi wnaeth fy ewythr beuno fy iachau. Mae dŵr y ffynnon yn arbennig iawn. Mae llawer o bobl wedi cael eu gwella yma. Dwi wrth fy modd yn gweld pobl yn dod yma i fod yn iach unwaith eto.